Horas madihita salhutna. Dihita ruas ni Tuhata Yesus Kristus, masuk mahita tu parmingguan di bagasan hahohomon, mari di mahita sian buku de nomor 20 tolu, ayat sada sahat rodi ayat tolu, Yesus hamiro dison. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tuma palangit dohot tanoon, amen. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem, jalan marolop-olop mida ibana sudihamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situ tuma rab dohot ibana sudihamu, ale akan marsak roha mida ibana na selaon. Las dorohaku di akan madok tuahu, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangi yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolaniho anakmu na sasadai,
Dilehokodo ibana humoko pami mamorsad dosa nami, sahat tuhau pinarsilangi. Sai patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasesani dosa nami. Asa unang madili hami alani dosa nami, alai asa posi tutu rohanami, diasi ni roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 664 ayat 1 dohot ayat 2 didok Tuhan Yesus. Tangiho kamuma patik ni debata, imana tersurat di sada Yohanes sada ayat 7. Alai molo taparangehon hatiuron, songon ibana na dibagasan natiur, saor dohita samahita, jala dipaias mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu debata, laho maulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami maulahon laho bartu patik mi. Amin. Mari dihita sian bukit di nomor 120 ayat 1 dohot ayat 2 rotu Yesus honaloja. Topotima dosata ilmasahan parmiahani jala dimiah ibana di tonga-tonga di akkahahana dungi songgop matod dini Jehovah tu sidaut olat nina sadari dohok tujulon jala nopiopsa. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 510 sia ayat 3 rodi 4 tarbege do pajo.
tidakon maha porsiotai, songon nahina tidakon didongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Di sadok portibion rap mahita madok. Kor seksi ama HKBP Mampang Perapatan. Ibadah onom nomor 30 sia Jakakarsa. Rap mahita mendohoti partengani secara khusus ruas nim.
Marede mahita sian bukede nomor 404 ayat sada rodi ayat tolu uhut pasahat pelean sada A sada B dohot 2. Go
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita kamanginang, apala tu mauleate rohatta tu debata di suasana ibadah tak apala di tikion. Dakuboto holanau makilalahon serasa begitu heningnya kita menikmati perjalanan ibadah. Suara yang bagus, sound yang enak terdengar ke telinga. Songonia kaparede dohot termasuk keseriusan fokus ni na manguluhon agenda nang Padita Suryani urusi hide. Iran sorong nok kaning salah disudia kapancahon na yate. Tikos nunur ondolanna nenggan masuk tu pinggol sah tu pareon sah tu ate-ate Gary
Idama do dainang topi ini minggu ta sadarion marparahangi songon aka anak hati uron. Ngulut taon ngulut ta naung di bagasan Tuhanon tubuh mertupa siala pakkokopon nitu hatta Tuhan Yesus tung sotolap gogo dohot parbinotoan ni manangisi manangahai pasuakon ngulutta sian nau mago gabe Jepang sian nau mau gabe dipahehe di pausat sian haholomon bongot tu hati uron najulu haholomod dongolut taon alayang gunwaing tiur di bagasat Tuhani. Jadi dah cukup holan padohat tiur ikon uruk dodo padohan tiur di bagasat Tuhani. Lahomang hodolhon ngulut taon ikon ngulu na totong terhubung terpaut tinggal berada di bagasat Tuhani menggulmit beraktivitas marparangi songon anak ni debata naginoaran anak hati uron. Amanginang aka na tapadok siala ipei tapadok majo bain istilah na alai tadok majoli rumusan doktrin na tapadoki dada sekedar upaya mensistematisasi boha perjadina bosirna gabe anak hati urok kita di bagasat Tuhani. Amanginang dihasi holi rohat tado nang rohakku be bahwa upaya merumuskan proses parsautna proses parsauta tu pasaut gabe anak katiuron betul-betul menian borhat sian hapor seaun na pasti pabuan nang di bagasat Tuhani hita ngulut taon di bagasan kendali dohot wasona. Unang manian holan sekedar narasi naruar sian batas nalar alai naing maruari upaya mensistematisasi doktrita aporseoni sian hadirion nang tutu situtu hita anak hati uro di bagasat Tuhani. Amang ina buasa pola hodol honon. Hodol hon asa nasa namar goar gagasan konsep tentang sistematisasi doktrin ruar manian sian ngulu haporseahon bahasa pola nyudol honon ala lomos dorohatta lomos
Pabuwa kaahana tadoki ahana puas sian pamangat taon taringo tu rumusan haporseaon mabiar hita mabiar rau holan na puas songoni noni holan na puas songoni bolo songoni do hirasa rupa metu produk ni AI sama saja. AI napatol hason narasi hatana bahkan melebihi hamalon ni akka perjamita na live HP masih do na makatai na diguarana artificial intelligence masih doi taboto do masin tung so adong naruar siatoddi na mangulu manangulu na martoddi dangadongi molo songoni no do ruar songoni tadok songoni rumusan di haperseaon paboa alani tuhani hita nongain mangolu di hokop gabe masuk mahita sian haholomo tuhatiuron sian hamate tuhangoluan molo holan narasi songoni nondei dang borhat sian ngulu namar toddi na mangulu ido ubay nagabe cucut habar dan martodi jamida ni perjamida doa kanas batu mago mahita mabigi AI mabigi YouTube doa kana asigi gumudang di si begeota gumudang di si dalota hatorangan nama saya perfect jitu doakan asik podol honi amang do tamu na hudok nakaning baiknya harusnya narasi bahkan yang saya ungkapkan pun sekarang saat ini adalah narasi gagasan yang benar-benar luar sian ngulu partodioku. Ima jolo odola na parjuru aso takas buhita majalo di semacam prepare maju te na hudokko niya te preparing takas lawan jalo jamita sadarion ala ni masai tutu si tutu lawan membedahon ngulu naung di bagasan na teori di bagasan debata dia do membedahan dia do naboy mambayan naboy berengota perbedaan na tuani ma Peter diuduti si Paulus ia halak nang mangulu di bagasan hati urani produk na ima maperbuhe hon habasaon hati goran dohot hasit tongan buasa tadok songoni melobor hati ta perjulu sian poin habasaon basa pabuatan dana tutu ibana mangulu di bagasat hati uro di bagasat Tuhani taboto do artini basa mang do taminang basai rumangna itu semacam gerakan spontanitas. Dan
alana di request dan na alana diklik aplikasi dilului di si bahasa inna keluar mai omma bahasa inna diklik cek GPT bahasa omma inna omma tawar do dia lapatan ini kan na diklik doi na di request doi. Sebenarnya kan begitu, apapun yang kita klik sekarang itu kan karena kita minta, karena kita danai. Tidak ada yang gratis. Tidak nabasai. Dang basa kategori ni molonani pangidodo. Sifat ni habasaon songon tadani parbue ni ngolu nang di bagasan todi. Di bagasan hati uroni hidup di son basa. Di dia mah contoh ni menang pola lau kita majalah itu nasi ngate di biduli mah turpuk jami tahun bagian di jamitan ayat 2 hidup di si songon Kristusi nama kaholongi hamu jala dileho do dirina humokopita gabe silua jala pelea. Ima contohna tabo turu lapatan ni silua do pelea namang datamuinang jujur saya sitong na namar goar silua pelean dada alana di requesti dada alana disunggul-sungguli dada alana dieleh-eleki ruas lep kamu pasatamu pelean muna pelean tau pelean bulan do dia sasitong namang jujur mado bolo ino do bolo mangulu kita di si sehudok kon sasitong nadang pelean bukan pelean lagi bukan persembahan lagi itu. Kalau karena dibujuk-bujuk, karena dirayu-rayu, maka dia mempersembahkan persembahannya kepada Tuhan. No! Itu bukan persembahan. Ini harus tegas. Ngarong sesuatu di sini. Ngarong sesuatu. Taruk do pena basa dang basa bi. Tarduk do pe basa daw. Morsongon ini bohado posa. Terpaksa. Namar goar si dua pelean. Tidak ada kata terpaksa. Tidak ada karena dirayu-rayu. Dielek-elek. Iotamu mah amang inang lesiau sesapulon. 30% do pepelean. Tak pelean. Dan bagian ni habasao ni. O tamu naman nataminang. Hakekat ni habasao. Rok majolo molo ngelean ni dak kay ngoti-ngoti. Halak na basa tabo todo. Tabo todo. Ima halak na sa totong. Mamikiri siya dirina. Nakuleo ni dak kuingot. Ali adong dupe tehe na sohubain, adong dupe nadinggan na sohubain, sa ido torus. Adong dupe tehe utakku, adong dupe kewajibakku, ido halak nabasa. Habasa. Dia hamana masat tong dihitaw nungain. Dan dari dobe motif ni pangalehota manang dia betau pembangunan doa nasi dan dari dobe ale bolong adong masalah Roma atau dah
Percuma doh tiba di pembangunan ini mamulai atau kan itu percuma doh tiba membangun, percuma doh tiba panitia mamulai me. Songoni no do mano tamu nang ngona di bagas kati uron. Daw taksi ingoton namar goar pelean nang tapasahat. Dang si ingoton ahana tapasahat tuhuria. Naikon ingotot ta ima ahado pe naikon behenokku bay peleakku tu debata terus manorus di bagasan ngoluon. Jadi molo se sono depe parhuria otta. Ido bena maul hita maju. Maul mahita maju. Stuck jadinya. Adok nak kaning bukan karena diklik luar produk, apakah melalui AI, ChatGPT dok nasing, gak beda pota mahita, berbayar doi, request doi masif doi, anggona jujur sejujur-jujurna, molo halak nang mengulu di bagasan hati uron itu, ani, automatically dia harus basah. Tigor sitong natuluon tagor don sada situlu ihot dang tarsirangi habasaon hati goran dohot hasitongani boy dohita basa tapi tidak pada tempatnya, tidak porsinya, dan sesuai itu kebutuhan. Seorang nabasahi, asyik pada tudusan, seorang nabasahi itu anak koton. Boleh dong tuli anak kon. Ini bicara mulai adil ini ya. Adong mon namakmur namok-mok. Adong mon satu ngamakmur, adong mon namar niang. Pigat ya anaknya mang munti. Dulu kan, ini maka adong mon namok-mok, adong mon satu ngamok-mok namar niang. Amang padang pe dulu do. Oh pak teh, 5, itu, si palti, si amudi, dohot. O kembar doon tikine me uta dua kon irundi molo tu no moki adong mi pansit da buon hal ko malangi pansit boha tu isi do le notta 2 porsi tu isi do Ngama dokot ikut tuna marniangi do 2 porsi. Begitu kan? Tuna marniangi 2 porsi. Satu ngamar niangi, udah maju lobi sapor. Anggot tuna moki nggak cukup behol sapor. Ate bohal, sapor si nameho. Ido namar goar ke adi. Ima habasaon, dia habas dang boy bolo basa pe hita tong dot kemerdongan hati gora dot hasit sitongan ima contoh nah. Adok situ lusada hihot. Bagian hati gora sitongan doi habasa doi kalau dia tahu kapan bicara, di mana dia bicara, terhadap siapa dia bicara. Kebagian ni ngulu hasitongan dedot hati goran. Ada ruang, ada tempat, ada suasana, ada kondisi. Jidang boy holan hatani halak yun. Bahasa tulu ripem opak ripem.
karena saya mau membuat dia ya, membantu ekonomi nak. Gitu kan? Puasa tulis diri kasihan, gitu kan? Kasihan nak. Kan sihirana bahasa mana? Bolo dihita bahasa doi? Bahasa doi? Na ina do mga ilusi da nga mama. Ayak kama mo si curigado bere kon. Amano tamu nang ima produk ni ngolu na di bagasan hati uro di bagasan tuani inna. Nah sohea alani na di ele-ele dia tapi dia tergerak sendiri, terdorong sendiri. Marsi basa-basa mangolu di natigor, mangolu di nasitong. Inna si Paulus diso. Nah, amano taminang tutu adong matulus lahu mandalat tonon. Asabuhi pas ibana. Tak kasihamu ma inna manang dia lomo ni rohani Tuhani ayat 10. Tak kasihamu. Kalau di terjemahan English Standard Version didok disi try to discern what is pleasing into the Lord. Apa yang menyenangkan. To discern. Menimbang. Mengamati. Meneliti. Kalau di King James Version mungkin lebih melengkapi. Proving what is acceptable unto the Lord. Ima King James. Proving. Coba buktikan apa yang masuk kepada Allah. Apa yang bisa masuk kepada Allah. What is acceptable to the Lord. Uji. Kata kunci, orang yang berada di luar Kristus, di luar terang itu, bohabe nona menguji. Dia tidak punya kendali, dia tidak punya alat, dia tidak punya modal untuk mengujinya. Jadi perjolo kami memang perjolo, ini sangat penting. Hidup dalam terang melakukan discern, proving. Oh, this pleasing. Saya mah pleasure, menyenangkan hati Tuhan. Oh, this acceptable, na masuk tu debata. Ayo ngani bagas Tuhan ini tatong. Ngani ya kita di tetu taboto ma akaaha mana boy masuk tu bagas Tuhan ini. Di luar ni buang, seleksi, buang. Di bahasa ni teliti, buang. Betul tu caranya lah menseleksi membuktikan dia ya kembali kepada firman 2 Timotius 3 ayat 16. Segala firman yang diilhamkan oleh Allah memang berguna untuk mengajar. Mengajar. Merguna musia gunana. Mamudai, dungi, mamis sang, dungi, Pauli-ulihon, dungi, manogunogu di bagasa katigoran. Bima modal ta. Kalau kebetulan tahun transformasi menyangkut pengajaran iman di tengah-tengah keluarga, soalnya ditekankan dengan soal discermenon, kemampuan untuk membedakan. Hei remaja, anak Naposo yang bernyanyi tadi mana? Ada di atas? Ada ya?
Bisa lihat Amang Presis di sini khotbah? Enggak bisa. Ada lampu yang bisa? Bisa. Apakah kalian punya bekal untuk membedakan, menilai, membuktikan mana konten yang baik, mana konten yang buruk? Ada? Nah itu. Mana? Discernment. Kemampuan membedakan. Dasar anak-anak kami untuk mampu membedakan ini apa modalnya? Apa? Ya kembali kepada pengetahuan akan firman Tuhan. Sebagai bukti bahwa kita ini berada di dalam Kristus, berada dalam terang itu, berada live in Christ. Kalau kita tinggal dalam Kristus tentunya kita senang, rindu, dan terus kangen untuk mendengarkan firman-Nya. Sehingga ketika itu kita rindukan, kita menerima bekal. Dan akhirnya kita akan mempunyai kemampuan discernment, membedakan, menolak apa yang tidak baik berkenan kepada Tuhan. Marparbue, nakani-ngani. Kata kunci ayat 14, akahalak na marparbue, nga pasti i panguluhon. Nama ATP boy pangulu, idol patani. Maho. Ay sa pulimete. Dienggo kalak na manguli kasan haholomon. Yang selalu sifatnya menghisap diri nado narikot. Mana mungkin ini bisa menghidupkan, to empower. Dok nang mungkin guarna pe menghisap diri nado. Ale yang gua halak namar parbue, guarna pe parbue. Ro parbue talak koma manggaon. Dung songoni muse batunai tasuan terus memana sustain. Imamar parbue. Anggon tong namate pe boy di panguluon na. Maho na terpodong. Jen namate. Maho. Ale anggon aja holomoni, produk ni holomoni, hasusani. Tahindari may. Amang da? Tahindari may. Apalagi di Jakarta nate. Kita best out 9. Alang bereng pa di tatamuntin na kinjam na. Jadi mirip do Efesus tu Jakartaon kan itu pusat perdagangan, pusat hiburan, pusat semua. Jakarta mah guarna teh. Alelas dor haku mabigi akka obrolan ni bapak-bapak atene Jakartaon. Akan adong sport club nah. Di sport club non adong isiah hamu saya ado bisa na sau ne lo ya? Di lantai cuma di lantai satu saja, jangan sampai ke lantai 2 katanya. Ima kebahasa nih botamu udah kayak nangi botamu di gak sih mak olah di lantai saya ada mahamu nang satu lantai 2 nak. Boleh lantai sadai, ima namar saunai. Boleh lantai 2 tong amar sepai. Ima bahasanya kan yun. Ay bodo marsauna, hahi pasod dia teh. Hahi pasod deh. Alay unang sapet tong sahat tu lantai 2. Ima just tonton ho bay Jakartaon. Isido sudai. Isa dengan anido sudai. Boy do. Tabo do marsauna neang sudi alay sa terjamin hanyang onay ba unang sahur hita tong tulante 2 na kaningate unang sahur tulante 2 olo do mamang isi kamat teson parsauna bersih berengak kamu unang pola sahur hal-hal na konkret pe. Contoh kecil, ya jangan. Asaboha, karena saya yakin, ngulu na songoni na kaning, mangihuton, manguloya, kahagyot-hagyot ni daging na perdagingon na segala macam,
Menghutan aka dugem segala macam, botoh hamuda do namasa. Ada kepeng di Jakarta on, boleh merdugem di mana, di bagas saborngin, habis 5 juta tu kijang. Kos deh? Kos. Apel boloro tu gereja pilihannya 20.000 do. Itu jujur saya katakan. Anggona Senado, itu. Boy do habis, tak persoalan nih. 5 juta, 10 juta, 1 malam. Ale marsuko nei ro mari minggu memana pilihan na. Warna na hijau, isi tak mana merai. Misalnya dang nama dokter dia dah. Alima itulah keadaan sekarang. Fakta itu. Dang nama dok anggo hamo kami yang non berengok komando dipilih ini akan merah-merah engkon non. Boleh pe jadi mate. Boy mei. Asa nang tuhamu nang sopala sahur tuakai. Tekad magwarni. Alanya menetaminang tot tikos mahita mangulu di bagasak hati urun ya teh. Gabi hati urun mahita di tongah-tongah ni ngulut ta siapa hari di keluarga, di huria, di masyarakat. Nakarida marhite-hite ngulu habasaon hati goran dohot hasit tongan. Amin martangi yang mahita. Oleh ate rohanami di ho Tuhan, nung atakas di pakulit di ho hami. Ngolu namion, ngolu na di pagasan hati uron, targoar mahami, ka anak hati uron, dari damai panggulumiton nami siap hari, basa mengulu di bagasan hati goran, lasni rohan, do tasit tongan. Pasu-pasu mahatam na kutangok kami amang nabasa. Amin. Dung tabegi hatan itu hatta ta pasah ma peliatan muli hu mahita marede.
Adorang somaret dehita ba to hormat tujolo ma amang nane pasudo inang isokiamma Roma kadongan sonata kani atar kiri kanan maham arong itoru deh ba itoru mengaduk tu padita na pesil agak setengah pada ya Roy sana amang taminang nang sa mahita paborhato pesiun aposo ni Tuhani nang marhobas lebih urang opapun sada tau ala ni marede mahita ede nomor 207 sada sonarin naing paborhatot tama sian HKBP Resort Mampang Prapatanon
sian pangulaon di Huria Kristen Batak Protestan ima Amata Pandita Robert S. Padiangan memasuki masa pensiun obar tu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP. Alanita begema jolo dijahahon surat keputusan ketetapan Neporus taringo tu pemensiunan nasida. Surat keputusan pensiun nomor 1616-L08 BP A Pen garing PDT garing 11-2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan HKBP yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang perlunya kelancaran hak pensiun bagi pekerja HKBP, mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 bab 9 tentang pemberhentian pegawai pelayan HKBP yang tertuang pada pasal 32 butir C dan pasal 34 telah mencapai usia pensiun, memperhatikan data administrasi Pendeta Robert Pandiangan MTH di kantor Biro Personalia HKBP, memutuskan menetapkan nama Pendeta Robert Pandiangan MTH, tanggal lahir 29 Desember 1960, tanggal tahbis pendeta 26 Juli 1986, jabatan Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, masa kerja 40 tahun 5 bulan, golongan 4D, terhitung tanggal 29 Desember 2025, dipensiunkan dari jabatannya telah mencapai usia 65 tahun dengan ketentuan: 1. Untuk urusan penyelesaian hak manfaat pensiun yang bersangkutan berhubungan dengan bagian kesejahteraan pelayan HKBP DPLK AIA. 2. Santunan perumahan pensiun dibayar oleh bendahara umum sesuai dengan PPKU HKBP tahun 2024. 3. Atas pelayanan dan pengabdiannya selama bekerja HKBP Resort Mampang Perapatanon Jakok kamuma Pandita Dahlan Munti di bagasan Yesus Kristus uluni huriai tangyakon jala urupi hamuma nasida asa menjadi ulau nasida di tonga-tonga ni resoton. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Raja Jalanapuna Huriai. Maulea tema rohanami tuho jala pujion nami koarmu. Aidang di paluaso huriami so marparmahan. Alai sai di babak kito do akan aposom na burju. Jalan olo suruomu mamaritahon hatam. Nunga di paujak ko Pandita Dahlan Munti gabe Pandita HKBP Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta asi maroham. Lehom matur dimna badiai parsahalai jala parbisuhi asa polin barita menauli di baritahon. Lehot dot hahipason agugun dot iras niroha. Mangaraduti sude ulau di resoton. Amin. Kudus masuk. Nuaing masuk mahida tu acara madok hata alai hobar tu partikian takas manut tapamanat tiki alani naparjolo pinasahap ma hata partadingan sian amang Pandita Robert Padiangan tujolo mala amang dohot ina.
Oras madita sudi akka manginang. Amang preses hormati kami so indo inang dison. So nido akka dongan padita. Muli naking dang dongan na aktif bido hono nate. Alay akka dongan na rap mangula saliling naon. So nido dua halak padita na pensiun na manomo kami tu masa pensiun. Muli atema di kehadiran muna jala catatan nauli donak kamanginang si halas sonok pusat diri alai mungkin berkembang tujulu odope binoto diuluan memang ta preses aka padita dohot rap ditikki pabor haton tu masa pensiun jala siana pensiun ro manomu donganna na masuk tu pensiun ala ketua ni komunitas na pensiun sejabodetabek do amata padita TM hasukian. Sokoni maduk sudi akadonga perhalado diuriata AKBP Mampang Perapatan sa resort nang aka ruas niuria. Ala di surat to di sot jepek mohon maaf makamang dapola gajang tutu hu goari kami be alai sudi mahamu na hu hormati na hu haholongi kami. Dak pula gejang anggo masa pelayananku akamang dihuriat HKP secara formal tercatat mulai Juli 1927 maau calon padita di Padang Sidipuan 27 Juli sadasia waluonom maau majalo tohonan jala gokma di 29 Desember 2025 40 sada tahun lebih kurang 5 bulan tohonan hapat di tahun doh masa kerja tu 40 sada tahun jala sadari omma di paborhat masuk tu pensiun 15 Maret 2026 mauliatema di tuhatta mauliatema nang di pimpinan HKBP songonima do pimpinata di distrihon Boy Martupa dengan Sondoot tim emeritasi di Huria HKBP Mampang Perapatan dot sudiaka parhalado nang ruas ni Huria. Catatan nama cearga di hamyak kamang naparjulu ditiki nami majalo tohonamma padita parupuan naparjulu di HKBP. Serus don lohot di rohaku ala pas ditiki ima majalo tohona padita parupuan ima padita nurce lubatoruan. Perjuluma songonak kinahugwari di paborhat akadonga padita donganna lau pensiun. On idinaring kadon siamata presesta di distrik taun. Ang yetu tikinaro songoni muse denggan. Asa unak kola ditiki majalo tohonan akadonga padita majakon donganna padita. Dukoni akamang perjulu aumara padita na boido honon gudang majalo cipratan air di daerah Mampang dalam jangka 2 tahun. 2 tahun sudah hati. Alai las dorohaku burjudo kadongata nasahuriaon ditiki kecipratan air kami nagudangi saya di parroha hoddo kami isari hoddo kami jale boto nasida orang ngametua amang pad di tahun ni narohana saya di sari hoddo alani akka manginang tangyako kamuma lako memasuki masa pensiun mamukas sadarion wala sok kami do yanak nami 2 bawa 5 menantu 5 parumai dok hela 12 pahopunami sudi boiro nasida di bahasa Tekyon ya mau lihat tema aka hela yanakon parumain buru songonido aka pahopu jala aka amanginang di bukuon dak pula kuboto ise na mengkreaton
dua hami di songkop baran berek kamu madinggan ya au menutup bibel madisi baru musai amat tapat dita dalam munti membuka bibel sahira nama dok rupani berakhir ma pangulaumu amang padianganin alai pukau ni amat tapat dita dalam munti musai pakpobasion catatan donak kamanginang berjudo hamina dua do lekon borhat au pareses sian HKBP rumbai lek kupadita dalam nomma pawarhatonau aledak kola pawarhaton nasida mamuse manggetiau di resort rumbai ale songoni mahape laho berakhir ulaon sebagai padita formal nasida mamuse pawar mampangon ale sekaligus manasida manguduti ulaon di Huriat tahun otik godang totunga masih terdak kami di sifat bakko pangulaon posroha saya denggantong akaulota di tongani Huriat tadi som tapi saya sangat terkesan dengan apa tadi nyanyian Naposo dengan remaja aihu di nasida tua songoni marid di nasida inna muse sipata songoni iya alai duk nasida mau situ au ikon sampai menutup mata do habe itu tadi ya sampai menutup mata melayani tangnya kok kau makamang asa tong mergugu au nakpe nok pensiun alai tong bui makubasi di ragam ni akasiulaon di tongani Huriata walaupun tidak formal alai songoni madu akaulaon na godang do petotu na bui kubasan pos rohanami akamang inang tangnya ko kamu mahami sai budope mangula buita rap muse nang diha KBP mampang perapatan alai distrik taunate akka dongan padita makubasi songonima hata pertandingan siap kami sebagai keluarga ngadus nak keronami do inang di ramah tama manon taban ni inang muse akka nariko mauliate ma dihita saluhuna Mauliate di amang pardita Robert Espandiangan partikianon hupasa hatamima di hata patujolo to patadaw diri imang amang pardita dahlan munte amang preses na hormati kami sumuni ng amang sekdis do takadungan na aktif dohot ng pensiyon sumuni nang di amanami na nami parlado na dong di Huriata kay Pemampang Perapatan nang hamu saluhut na karuas na olongi kami dohot sudihita na marpungo di bagas tikyon noeng Perjulu pinasahat mauliate ni rohana balga tutuhata ala diari naulina dingganon boy ojak hami di Huriata gabe pendeta resort hudok ari naulina dinggan ala memang tanggal sada Maret do hami di paborhat sina kay Pastor Rebo sanga do huririt tami tanggal 2 Maret nya nasa jojakon Ape kecipratan air doison make istilah ni amang pandiangan. Hupai hutihut do holan di ibadah pukul 10:07 do adong ibadah pitiki di tanggal 2 Maret mananggapi pukul 10 lalu ate. Jadi tung ari sadariod do na dito do tuhata boy dengan berjalan acara kita mulai natuari hari Jumat teh nu cerah cuaca jala sunari tong nang cerah cuaca saat mahami tu Huriat tadison diojak kesederion niudur honni akka amanami nanami baik paduan suara mana akka ruas ama termasuk pelayanan di pendampingan ni full timer inang pendeta Sri Dewi Boru Panjaitan nunga di ojako kami nakin auma pendeta dahlan munte
Manang 3 hari mungkin sudah diwartakan alai om matakasna ala sipata oludo berbeda di foto sian itu kan ala yang gonuaing nunga takas beti dahamu aslina pendeta dalan munte jala ison ama patadahon inang pendeta Duma Samosir jadi tong do padita inangon alai mangula di distrik jadi tongna saya dohami diojak kodison alai buido gabi dohot 2 lau mengurupi pelayanan kita. Jadi yang giat matong nang lasrohamu majakon inang paditaon ala memang anggo sehari-hari tu distrik do dung pebotarian non dikejar mulak. Rap dohami tong nang dohot akan akon nami alai ala widanakin amang padiangan dang pula dibuan tujolo akka keluarga bahami petong ihutonon nami dotong nang aka senior nami. Jadi di pasapasu tuhatta dohami tulu danak bawa dang adong buru. Jala sada siak kangan rap dohot tami dohot ima bohal Yakob Asi munte nunga merhasohotan tu boru nirajai boru pakpahan. Ya disodotong nang hula-hula nami hadir noai. Bisa berdiri dengan Geraldo Perlindungan anak nomor 2. Jadi pas donakin dokon emang paresi saya ada gemuk, sedenai sedang, siap pudan nami dan rap dohot titanuaing, ala pindahan Samarinda dohami tuson, sebelum tu pasar Rebo, jadi kuliah di semester akhir doniaing anak nami siap pudan. Ima mulu nomor 2 naki Guarna Geraldo Perlindungan Munte, ala seorang persis di 10 November di Hari Pahlawan. Lalu kemudian siap pudan nami Margoar Tegar Febrier Munte. Jadi imahamin waeng doho parumain nami ngau doko kami nakin tangya ko kamuma anggo pahopu si paimota dope basa-basa nitu hatta. Nah amang inang nunga disinggung amang pendeta Robert Pandiangan nakin hami dakola nobe masih terdan nunga dilimpahi kami berbagai tanggung jawab tiki di HKWP Resort Rumbai sonare muse dilimpahi muse tanggung jawab manguduti ulau nasida nah di hari Jumati nungatakas serah terima jabatan laus disi didokumentasi hodu sude akka capaian-capaian naung di ulan nasida totu dohot matong nang terconon namion di tonga-tongani pelayanan non. Paling tidak memang kami terulang lagi di review sedikit tentang Samarinda. Guarni Samarinda kan Samarendah tu Sungai Mahakam. Jadi banjir hira terus do kecipratan molo di tiki Samarinda yang. Alai selama di Pasar Rebo memang dak kebanjiran berkat do. Anggon waeng dakolan ulauni di pasahat amang Robert Pandiangat tuau. Dohot dibagi kecipratan nih air. Jadi mau lihat di senior nami hupikir dan kebetulan salut naon alai di bagasan perencanaan itu hatta do tangya kok kamu memahami boy manguduti ulang nasida sada senior yang sangat kaya prestasi di Uriata KBP jadi kok kami memanguduti ulang nasida ba dohonok kuma selamat memasuki purna baktima tu amang Robert Pandiangan dohot inang baru purba termasuk tong nangak ke pariban nami di son naukia kita bersama-sama di Rumbai kenal musai di Paktikian Nuai anggiat ma margogo hipas tujolo madelani arari ningolu ditabai tuhat tong nangak kelas roha song nima tong nang tuhamuna sudi akaruas na ulang yami di son lumobi parhalado mau liate diakomodasi na pinarademuna ala memang sahat tami di son dang boydo petipak inganan di rumah dinas pola penitipan barang do penuang disi jalan nunga di patibo inganan dipeletakan barangnya atik biha ro udan asau nang kebanjiran alai macai lengkap do timuna tuhami di jakok kamudo jalai para dia mudo inganan nami tong mauliate madi sudi paralado talu mobi di parartota nang sudi hamu akaruas amang inang naung dohot majakok kami dohot tenggan anggiat matujulan nyarion makin mantap kerjasama kita. Song ni matong nang tuhamuna rombongan nasian Pasar Rebo ingan atta do na berbeda sada do hita di AKBP tong masih kabarak kita sian Pasar Rebo tu
Mampang Perapatan non. Song ni yan Pastor Rebo tu Mampang Perapatan non. Song ni mate amang inang partinada siya kami horas mahita salutna. Partikianon hupasahat tamima yang mewakili utusan ruas Ima Amang M Huta Barat. Horas, Shalom. Puji Tuhan karena hari ini kita masih diberi napas kehidupan. Sehingga kita kesehatan, sehingga kita bisa bertemu muka dengan muka, dengan hati dalam acara siang hari ini. Hari ini adalah hari terakhir, minggu terakhir Amang Pendeta bersama-sama kita di tempat ini. Sekilas takmuk Amang Pendeta, saya mengamati Amang Pendeta ini bekerja dengan satu kata hati, yaitu satu kata hati dan mata hati. Kata hati adalah bisa mendengar walaupun tidak pernah terucap. Mata hati adalah bisa melihat walaupun tembok menghadang. Itulah Amang Pendeta atas pelayanannya selama ini. Hari ini, hari terakhir Amang ini, artinya hari perpisahan. Itu artinya kita menengok ke belakang dan menatap ke depan. Hari ini sudah banyak dilakukan Amang Pendeta di tempat ini. Sudah banyak datang Amang Pendeta di tempat ini membawa warna. Datang Amang Pendeta di tempat ini membawa warna pelayanan di gereja ini. Emangnya jadi di gereja ini. Emangnya jadi selamat lamang. Terima kasih atas pelayanan di tempat ini. Terima kasih atas nasihat. Dan bimbingannya selama ini. Terima kasih juga atas pada kami dan memberikan kekuatan pada iman kami di gereja ini. Perpisahan bukanlah untuk melupakan, tapi perpisahan adalah rela untuk melepaskan. Itulah makna perpisahan. Dan selamat Amang memasuki masa eremitasi pensiun. Selamat menikmati waktu istirahat dengan penuh berkat dan tetap semangat menjadi inspirasi dan berkat bagi keluarga dan di sekitarnya. Itulah kira-kira yang bisa kami sampaikan Amang kepada Amang Pendeta. Walaupun masa kita singkat hanya 2003 sampai 2026, tapi banyak menjadi pertambahan iman kami ke depan. Begitu juga Amang Pendeta yang baru. Selamat datang. Kebetulan juga saya, istri saya, Boru Raja Samosir. Selamat datang. Selamat memasuki wilayah percikan air. Itu berkat juga. Percikan air itu berkat. Selamat masuk percikan air. Semoga Abang di tengah-tengah jemaat di tempat ini membawa warna dan memberi warna di tengah-tengah gereja HKBP Mampang. Dan terakhir tidak lupa saya berpantun sedikit
Jika tidak karena unggas, tidak rusak padi saat basah, jika tidak karena emeritasi, tak sanggup kami melepas. Bintang bersinar di langit malam, bersama rembulan yang setia. Kami melepaskan amang dengan salam penuh cinta dan rasa bahagia. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate di Amang Huta Barat, namangihut di pinasahama partikianon tu utusan sian parhalado. Salu. Oras madita sude. Nah, hormati kami amang pareses nami do inang do tim MPSD do aka amang padita na do hormati ako. Nah, hormati kami na kuriani amang unte sian Pasar Rebo dohot tamu undangan. Nang dihita ruas ni Huria KBP Mampang. Parjolo tamai tamado molate tutu hatta memang di pertikian aleh toma bui hita babor haton amang pendeta Pandiangan Purna Bakti laus majakon amang padita munte di Huriata. Na parjolo tu amang padita Pandiangan amang selamat berpisah ma tu amang. Cukup banyak yang sudah amang tanam di gereja Mampang untuk kebaikan. 40 sada tahun amang gawe pelayan Tuhan. Tetapi 2 tahun di akhir jabatan amang dituntaskan di HKB Mampang Perapatan. Dang nabi nabaino namang Huria Mampang dang Huria Nabalga. Huria namet met dohami. Alai sada berkat do dihami, oddo peboy hami, paborhat seorang gembala Tuhan pensiun dari gereja. Amang di 2 tahun kurang lebih tamar saur puberek kami gudang do perubahan di hami gereja Mampangon. Talu mobi tu sistem do struktur organisasi ni HKBP na amang mula dong pe sautik perselisihan na mengenai struktur dohot organisasi ni HKBP selalu do amang mabayan ini lo aturannya. Akhirnya kita semua juga memahami itu sehingga tidak terjadi perdebatan tapi pada akhirnya akan selesai. Nang di inang pe mulai tema di nama dongani inang Guru Purba kebetulan di toko di pelayanan ni amang di gereja Mampang Perapatan. Ya, anggiat ma di Purna Bakti ni amang inang tetap tegar madongani dohot akka sude pinopar berenami nabui mangalian manang memotivasi semangat tu amang pendeta karena pensiunan itu biasanya agak beda dengan ketika kita aktif. Tapi posdo rohanami dia mengpaditata kebetulan dipilih tindamu saya ke direktur nih SAP ya teh amang sekolah Alkitab Perempuan jadi tetap melayani. Jadi mulai tema amang di pelayanan muna tarlumobi dapat doamu di posisi basah dari awal sampai akhir terus doamu di posisi basah. Aerope amang tongdo kecipratan air banjir. Lau burhat pe amang tong kecipratan air banjir. Jadi kenangan yang indah mai di hami lap dohot kita na melayani di Mampang Perapatan. Amang molotung adong nahurang di Pakatayon dohot di pabainan nami
di pelayanan nami tuamang selama hita marsaor di HKBP Mampang mangidoma pami amang asa songon parsal puni bajiri mai unang be di ingot amang saya tu dengan ma amang tu julanon alai kemungkinan harap dorohan nami ruas nami manyan amang muse dison anak kan ngepeciun. Jadi buat anak-anak anaknya Amang terima kasih untuk supportnya. Ya. Tu Amang padita nami Amang Munte, Mang Dahlan Munte. Selamat datang Amang di HKBP Mampang. Inilah kami HKBP Mampang kekompakan dan dengan apa adanya. Jadi ibereng Amang so menduduki posisi dope Amang nunga di kecipratan banjir. Jadi inilah Mampang ini Amang. Jadi uluhon hamu mahami Amang di Hami Parhalado khususnya dan semua HKBP Mampang ruas untuk apa yang sudah disampaikan Amang Pendeta Pandiangan menjadi lebih baik lagi. Selamat datang, selamat melayani di HKBP Mampang Prapatan. Bolo tungau pendoeng mewakil Parhalado dot hita sude banyak nong hamima sude Parhalado mantokon hata. Tadi Amang dari ruas kasih pantun ya, saya juga harus kasih pantun. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, bolehlah kita bertemu kembali. Jarum yang patah jangan disimpan di dalam laci. Kata-kata perbuatan kami yang salah janganlah disimpan di dalam hati. Horas Moleate. Laos adong do Amang songon cendramata sian hami sian huriatta lasi somara upasatami di somahita sian MT Haryono Parhalado sian MT Harono tujulu mahita dohot Amang sude Parhalado tarlumobi namar jubah ruas manang situa Amang Pendeta Roy juga boleh ada ya tujulu mahita inata tujulu mahita.
Para semadita kamanginang, molate dengan ulau tamardala satu tikion perjuluma satay molate rohanami isudehita doho may jaka donga padita senior nami na pesiu do na aktif dope na madodo do bagas rohani kita saluhuk na boha saya boha bainota mabain nauli nadinggan dalam semua hal. Jadi nabain nadinggan udang adong nomor kuat berhenti selalu terus extend berkembang anggo mabain nadinggan dua teh. Jadi mulai tema di kehadirat pada ditikion dirasa terbebatta aletong di bagas alas ni roha pabor haton dongatan aktif masa pensiun songoni aka senior nami nong pensiun menyambut dengan baik dongan nasida nong pensiun sadarion parjuluma pasatay maulate ni rohanami tu padita munte molate dulu horon alo hamu jakonon ba molo sol mandekon dangola tu si boleh tersoni maka jadi alo hamu rade hamu yule hamu pangulo ini tu hatta selamat wakubasima patupa upaya pembenahan penggalangan dana dok nasin hudo tunasida mulubu siat ipikiri ma panakokon garijon lobi sian sameter ngani kutunasida maka ketika kita berjubileum tahun 2030 kita sudah enak di sini beribadah semua nyaman beribadah jalai manongain tugas ne baru denggadi tinggal lo kamu pasar rebu amang munte pikir hamu mamu saya doa kadohan nai mampangonate pikir hamu saya tu 2030 pekok kamu mah usahan na dadinggan nanti itu usaha do edang mukira isok kamu sampai 2030 kan ali minimal akan tercipta master plan ya, cetak birunya seperti apa mampang perempatan ke depan imara harapan nami dah titipan mei tu pada tatamunte ate jadi imara syak kami di Tesalukna oras madita jadi anggo ama yang anon padok ni nabodari di Kernolong ternyata anggo na pasiun ba TM namain na TM aku boto amang asugian na pason TM-on tabba moru ina tabon tabba nengel kan tabba pikun ina kan moru gugu TM na majude ina mana pesunon nagudangat TM na ina jadi alepos doroha molo sukacita ipas doda ini di babenon kaina mana pesunin na ja hitape persatu sama di si sayot teh ramah tama do igari jod do mangan do hita tabu do mangan tabu unang nonton mulak kamu pasar ribu itu masuk na dah itu tabu do hita enjoy mahita papor hato paditat na pensiun ma bajako paditat na rote ora semadita saluna mau lihat ya mak sumahita kamang mari dia mahita Mari di mahita. Jong mahita salut.
debata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na ding kado nasa uli bahasa nama uli utus. Upa sahat tami ma, sian na nilehom mi tu hami, pilihan na hami tu. Sejalo megabe uap na khusus di jolo, pasu mai jala ramoti, asahu parhasiak kami pilihan on pati bulhon harajomu, di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai marohanami marhiti toddim, asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat Tuho, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinarbadi amagoarmu, say ro maharajomu, say saut malomo ni roham di banua tongahon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluas siap hari, si sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didepakon Tuhan de batama bohina tuho. Jadi di pasaor hon madamena tu todim. Shalom amanginang horasma tapahudul mamuse. Marputu majo kita. Putu majo hami padita iso. Parhala do jangan dulu pulang ya. Yang tes amanginang unang mulak kita dah mars pangano dohita. Jadi udah sekalian ramatama. Sutung mulak kita molate. 1 2